Ingdeng 11 Ru Rangsina Sarpo Karcho ajai mek kebi ponji adim pherangke atum pen kahumri dam. KAE BCC Bithilangso Diphu ningkan 25 Ruptalin karcho. Assam Sahitya Sabha Bokajan Regional Committee atum pen pherangke amei kangni pon. Kechengsi Tribal Confluence nithom apharman kapaman ponji aphan Ahom Janajati Sanskriti Sabha pen KCS atum chelangsi pherangke amei kangni. Aphrangsi birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non birta thanji abang Sami Ojang Terangpi, non arju-iktha birta angton pen. Karbi arat atum aphan hako pirthe longle kangduk ahut lun kan aporom si karkli amen lapen kaprek kaprek aporom anke phu Ru Rangsina Sarpo si thanmum tekanglo. Laso ajoksi non pirthe longle kangtang ahut tame Ru Rangsina Sarpo amen Karbi ahamphang along padover nangji pu Senot Rongphar pen mathaponsi Ru Rangsina Amei pu sengponlo. Laso aphi Ru Rangsina Sarpo aphan karcho ajai mek pado ponbomsi penang anke ingdeng 11 an plengtanglo. Penang ingdeng 11 Ru Rangsina Sarpo karcho ajai mek lake Hamren constituency keparlo Arsong arong Pathu Aklam alongsi niphai 23 lapen 26 an nipli an padoponpo. Ru Rangsina Sarpo karcho ajai mek along Karbi lun barim, porom barim ason kedo-an kachethan kachimum lapen kachepate ajai mek padoponji. Lasi atok ano kedo a-Karbi arat an dhorom chipupepin pen, party chipupepin pen chetongdun-etsi alir alon nangpidun nangji pusi meiphu Senot Rongphar, dun meiphu Khonsing Tisso lapen Tirikam Amei ameiphu Chandro Pator, Dihin Rimbang, Joysing Tokbi atum pen choningri pon. Nangkarju me-extend lo. Non ladak Central Committee idu Rangsina Sarpo karcho pon, atiri pi amei pen kapathi pon ladak Arsong Kapathu Aklam along. Laso along kevangji ingdeng 11 katalon karcho ponji aphan kachisi kachedang pon angdeng non 70% an chun pon-iklo. Laso along neli kipudam kangtung abang ke lahelo, je ilitum Rangsina Sarpo karcho pon kebi pon ingdeng 11 along ke-ongdung alunsepo alunsepi kachepatedun pen ilitum Rangsina Sarpo kethan arlun atemo kadokave kapathang ponji aphan, ke-ongdung lunsepo lunsepi atum apangrum ponji aphan abang, kacherap kachetu aphan abang, asapsup kadokave ilitum Karbi akhei dhorom chipupepin pen kapangtang ponthuji aphan neli nangtum labangso media ahe along ateng pen kachoningri ke chethang pon pen cherap chetudun asonte me padi-ikji, laso alam aphan neli thai. Bangso along Tirikam Amei atum pen sitame ingdeng 11 Ru Rangsina Sarpo karcho ajai mek kebi ponji adim kachesik kachedang pon phan 70 an tang ponlo pusi Tirikam Amei Dihin Rimbang, Joysing Tokbi pen nangthan pachini pon. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Lulo nelitum kechengsi, nelitum ningkan 2014 aningkan pensi nelitum kecheng pon establish lo. Lasi pining an kedamtang ke ningkan 10 dam-ik-etlo, ingdeng 10, pining ingdeng 11 mate ningkan 11 kelut apor-iklo. Lasi pining lethot ta nelitum Ru Rangsina Amei nelitum ladak Arsong Pathu Aklam alongsi nelitum kebi ponji aphan nelitum ladak Tirikam Amei ta seng-ik-etlo. Lasi nelitum non kevangji la Matijong achiklo nelitum tarik 23 pen tarik 26 an nelitum ladak laso Ru Rangsina Amei nelitum aprogram mate amei nelitum bi pon-ikpo. Lasi kadokave Nilip Nihang chorso chorkom lapen atok ano kedo a-Karbi akhei atum an sitame ilitum non an apor lun virangrang, tomo virangrang, porom puthi virangrang apor nangkele karkli pen chenglok ilitum kadore kedokok ajoine pensi nelitum la lunsepo lapen lunsepi nelitum laso ansose ilitum Karbi akhei pirthe sining longle ruretik ilitum ta isi akhei pinak, lasi ilitum alun atemo ta ansose kapangcho ponthu nangji aphan lapen karkli kaphejo ilitum ansose kape-ong ponji aphan duhui di duhui jang mate Deuri Khetri Kurusar atum lunsepo lunsepi atum ansose ilitum ong-o nangpo, thekrep nangpo, Laso aphansi nelitum laso amei kebi pon-iklo. Lapensi non an apor ke ilitum lun thekthe, tomo thekthe tanglo. Lasi iphu Rangsina Sarpo hako pen ha sining pen angsunsi dak Arsong mate Paklo Telehor Langso alongsi ha sining pen iphu Rangsina Sarpo bang songsar recho nangtoi-iklo. Lasi ilitum aphan Karbi Anglong adang thibi, Karbi akhei kedo-an aphan Nilip Nihang chorso chorkom ta lun temo longbi chedu, sing mirjeng long mirjeng atum iphu Rangsina Sarpo along lun lam dengdunsi ilitum Karbi akhei aphan ta isi akhei kangthim pu lun nangji, tomo nangji, aron ajutang nangji pu ilitum aphan kethan pensi ilitum ta ijutang do, ijubat do, ilun do, ilam dosi ilitum non virangrang apor nangle asonsi theklong. Lasi ilitum ansose iphu Rangsina Sarpo ikethan tangdet, ilitum ilam ilun iki ilitum pachethang thu nangpo. Lasi kadokave Karbi Anglong ang laso Karbi Longri a-channel along nanglitum ketheklong atum an lapen Karbi Anglong News ketheklong atum an sitame pining lethot ta nanglitum lun tomo neli ta thek nangji pu nanglitum nanglining aklong pen chematha pensi ladak Arsong pathu aklam along vang pen ilitum lun rarap lonang, kan rarap lonang ilitum. Dhansiri MAC constituency keparlo Diphu Bithilangso along Karbi Anglong Evangelical Baptist Convention Bithilangso amondoli lapen Bithilangso arong ningkan 25 kechok arni Matijong niphai 12 arni Ruptalin katalon pon. Det adang bithe kedo atum aphan kechok pachethang non, Levi angdengpi 25 lapen angdengso 10 Bible along athepi enponsi Bithilangso along Karbi Anglong Evangelical Baptist Convention Bithilangso amondoli lapen Bithilangso arong ningkan 25 Ruptalin asengkan talon pon. Adap porphai 10 apor pen KAEBC Bithilangso amondoli lapen Bithilangso arong ningkan 25 kechok along-e Reverend Jameson Bey, Executive Secretary KAEBC arideng pen ingpu ponlo. Laso aphi Pastor Mensing Hanse pen lama ingthur ponlo. Labangso aphi porphai 11 apor pen karcho amei pado ponlo. Karcho amei along Elder Kalasi Hanse, Chairman LCE pen mei chari ponsi aluhi aman pen KAEBC Executive akongchunbang Reverend Jameson Bey pen chenglok kaprek kaprek man pen kedo atum chetongdun. Chumnok Bithilangso pu rong kacheseng abang ke 1998 April tarik 3 pensi nelitum labangso rong abang ke kachokim chenglo. Lapen si church sitame halabangso aningkan pen masi nelitum ke church sitame chokim rap, mame choseng rappetlo. Lapen si halaso ahut nelitum dak vangve aphrang abang ke chingrum, itum pu chingvui so tima, tame ke-ong muchot tame khap abang ke Manipur pensi kevang. Lapen dak ke halaso ahut labangso rong along nelitum kachokim kechengcheng abang ke ave don kep ikvet, ajat ta avepin pensi nelitum dak rong chokim. Lapen dak ke armu aphai abang ke risomar okorjang osomar pen hisap eta ave bang 60 ikvet. Lapen dak ke pining an angbong an abang ke arnam ahirjume per ajok nelitum kadokave don phlikep ra sirkep do iklo. Lapen dak si armu aphai abang ke bang 323. Te aphi sitame laso angbong along pen abang ke don throk abang ke arong aphrek kap iklo. Lapen dak si armu aphai pusitame la don bang 323 angbong pen abang ke non la ningkan 25 angbong abang ke chom choi ik-etlo bang 27 abang ke. Lapen dak si non pu non kedo abang ke bang 239 si non labangso arong ke nelitum non chobo chebom. Lapen dak si dhorom ahin abang mite chethan nangkok iklo. Neli ta aphrang abang ke aron barim pini ta kedo. Sitame isi akeso bang kachelang un-e per ajok masi neli abang ke 1979 December chiklo inut evangelist along pen arnam alam arjulonglo. Amat neli abang Christian dunjoi amat neli pei neli po atum pen dorap thekthe pu pen masi nangplung ikjoi. Amatsi neli abang ta Christian dun ikjoilo. Lapen ke non ladak kedo abang ke neli methang amatsi rong asar iklo. Lapen ke dhorom abang ke non la don phlikep ra sirkep atum abang ta isi bera dhorom si kedo, mane Christian saidelo. CNI donni do, lapen si Nepali Baptist le edon do. Lapen si Pini an tunda dak Silver Jubilee katalon along speakers to Speaker abang ke lake nelitum non la Karbi Anglong Evangelical Baptist Convention pu halabangso Executive Secretary Reverend Jameson Bey alangli helo. Sahitya Sabha Bokajan Regional Committee atum pen pherangke amei ingnipon. Pini porphai 11 ra chitim along Bokajan Block Field adung along Assam Sahitya Sabha methang asaihem along pherangke amei ingniponsi Barim Ingti non kevangji 2025 lapen 2027 apharman meiphu anghoi kilik along chepatedunsi Assam Sahitya Sabha Karbi Anglong District ameiphu chepalongdun. Karbi Anglong জিলা সাহিত্য সভাৰ সভাপতি অতি গুৰুত্বপূৰ্ণ পদবী। গতিকে এই পদবী মোক আগবঢ়াই নিয়াৰ কাৰণে বোকাজান শাখা সমিতিৰ সভাপতি, সম্পাদক প্ৰমুখ্যে সমূহ বিষয়ববীয়ালৈ মই ধন্যবাদ জনাইছোঁ। ইয়াৰ উপৰিও বোকাজান কাৰ্বি আংলং জিলা সমিতিৰ সভাপতি, সম্পাদক প্ৰমুখ্যে জিলা সমিতিৰ সদস্য, সদস্যাসকললৈ মই ধন্যবাদ জনাইছোঁ। আৰু এই পৰ্যায়লৈ নিয়াৰ বাবে আঞ্চলিক সমিতিৰ সম্পাদক বিশ্বজ্যোতি হাজৰিকা, মই আন্তৰিক ধন্যবাদ জনাইছোঁ। আপোনালোকে জানে যে কাৰ্বি আংলংখন নানা জাতি জনগোষ্ঠীৰে বসবাস কৰি, ইয়াত প্ৰায় 30টা জাতি জনজাতিয়ে বসবাস কৰি আছে। গতিকে মোৰ প্ৰথম পদক্ষেপ হ'ব কাৰ্বি আংলং জিলা সাহিত্য সভাই ইয়াৰ জাতি জনগোষ্ঠী তেনেকুৱা সাহিত্য সংস্কৃতিবিলাক কেনেকুৱা আগুৱাই নিয়া হ'ব, তাৰ আমি প্ৰচেষ্টা চলাম। ইয়াৰ উপৰি কাৰ্বি আংলং জিলাত নানা শাখা সমিতি নিষ্ক্ৰিয় হৈ আছে, গতিকে তাক সক্ৰিয় কৰিবলৈ আমি প্ৰচেষ্টা চলাম। ইয়াৰ লগত আমাৰ সহায় সহযোগ লাগিব আমাৰ সন্মানীয় উপ-সভাপতি, আমাৰ সন্মানীয় সম্পাদক আৰু আমাৰ জিলা সমিতি বা সমূহ কাৰ্বি আংলং জিলাৰ বিভিন্ন শাখা সমিতিৰ সভাপতি সম্পাদক প্ৰমুখ্যে তেওঁলোকৰ সদস্য সদস্যসকলে আমাৰ সহযোগ লাগিব। পৰৱৰ্তী সময়ত কাৰ্বি আংলং জিলা সাহিত্য সভাক আগুৱাই নিয়াৰ ক্ষেত্ৰত আপুনি কেনেধৰণৰ ভূমিকা গ্ৰহণ কৰিব? নমস্কাৰ। সৰ্বপ্ৰথমে মই মুখ্য নিৰ্বাচনী বিষয়া, নিৰ্বাচনী বিষয়া আৰু ইয়াত উপস্থিত থকা সাহিত্য প্ৰেমী ৰাইজলৈ নমস্কাৰ জনাইছোঁ। লগতে আমাৰ সাংবাদিক বন্ধুসকললৈ নমস্কাৰ জনাইছোঁ। পোনপ্ৰথমে মই বৰবিল শাখা সাহিত্য সভাৰ সভাপতি, সম্পাদক প্ৰমুখ্যে সমূহ সদস্য সদস্যাক ধন্যবাদ জনাইছোঁ, কাৰণ তেখেতসকলে মোৰ নামটি সম্পাদক ৰূপে মনোনয়ন আগবঢ়াবৰ কাৰণে কৈছিল। আৰু লগতে আমাৰ ডিফু আঞ্চলিক সাহিত্য সভাৰ আঞ্চলিক সমিতিৰ সম্পাদক বিশ্বজিৎ হাজৰিকালৈ ধন্যবাদ জনাইছোঁ। এতিয়া কথা হ'ল, ইতিমধ্যে আমাৰ সাহিত্য সভাৰ সভাপতি, নৱনিৰ্বাচিত সভাপতি ইংতি ডাঙৰীয়াই উল্লেখ কৰিছে যে কাৰ্বি আংলঙত আমি যথেষ্টখিনি কৰিবলগীয়া কাম আছে। গতিকে সাহিত্য সভাৰ, অসম সাহিত্য সভাৰ সংবিধানৰ পৰিকাঠামোত থাকি আমি যিখিনি সাহিত্য আৰু সংস্কৃতিৰ উন্নয়নৰ কাৰণে যিখিনি কৰিব পাৰোঁ, নিশ্চিতভাৱে আমি সেইখিনি কৰিবলৈ চেষ্টা কৰিম। ইতিমধ্যে আমাৰ কাৰ্বি আংলং জিলাখনত 1997 চনত হাওৰাঘাটত এখন অধিৱেশন অনুষ্ঠিত হৈ গৈছিল অসম সাহিত্য সভাৰ। সেই সময়ছোৱাৰ পৰা আজিলৈকে অসম সাহিত্য সভাৰ কাৰ্বি আংলং জিলাত বিভিন্ন ধৰণৰ কাম কাজ কৰিবলগীয়া আছে বুলি আমি অনুভৱ কৰিছোঁ। কাৰণ আমাৰ যথেষ্ট সংখ্যক শাখাবিলাক আছিল, এই শাখাবিলাক আমি যাতে ফলে ফুলে জাতিষ্কাৰ কৰিব পাৰোঁ আৰু অসম সাহিত্যৰ সভালৈ যাতে আমি কাৰ্বি আংলং জিলাৰ পৰা বিশেষভাৱে অৱদান আগবঢ়াব পাৰোঁ, তাৰ কাৰণে আমি সচেষ্ট হ'ম বুলি মই আশা কৰিছোঁ। আৰু আমাৰ সভাপতি ডাঙৰীয়া, উপসভাপতি ডাঙৰীয়া প্ৰমুখ্যে যিসকল নৱনিৰ্বাচিত বিষয়ববীয়া থাকিব, সদস্য থাকিব, তেখেতসকলৰ আন্তৰিক সহযোগিতা আৰু পৰামৰ্শৰ মানে আশা কৰি মই সদ্যহতে এইখিনিতে বক্তব্য হিচাপে আগবঢ়াইছোঁ। ধন্যবাদ। Jong niphai 12 arni Ahom Janajati Sanskriti Mahasabha lapen KCS tiripi atum chelangsi KCS asaihem along pherangke amei kangni. Laso pherangke amei along alanglitum pen kaningje ke Ahom Janajati Sanskriti Mahasabha atum chepatirpi pon along KCS lapen KAAC atum cherap chetudunsi Diphu Karbi People Halls Taralangso along kechengsi Tribal Cultural Confluence nithom apharman Matijong niphai 13 arni pen pangcheng ponpo. Kechengsi arni mate Matijong niphai 13 arni ke cultural troupe atum aphan kedeng asai pado ponpo. Lapen Matijong niphai 14 arni adap porphai 8 apor lama ingthur ponsi jaimek pangcheng ponpo. Laso Tribal Cultural Confluence along kachetongdun prekjam akhei atum pen amethang jutang jubat kekan chepaklang pon ajaimek deng ponpo. Laso ajaimek aphan KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan aluhi aman pensi ingpu ponpo pusi laso pherangke amei along pen pachini pon. এই জনজাতি সাংস্কৃতিক মহাসভাক কেনেকৈ সুন্দৰকৈ আগবঢ়াব পাৰি, তাৰ কাৰণে আমি ব্যৱস্থা গ্ৰহণ কৰিছোঁ। আৰু ইতিমধ্যে এই জনজাতি সাংস্কৃতিক সমাৰোহলৈ অসমৰ বিভিন্ন ঠাইৰ বিভিন্ন জিলাৰ পৰা শিল্পী দল আৰু আমাৰ প্ৰতিনিধিসকল আহিবৰ কাৰণে ইতিমধ্যে তেওঁলোকে যাত্ৰা আৰম্ভ কৰিছে। এনে এক শুভক্ষণত আমি ভাবিছোঁ যে আপোনালোক সংবাদ জগতৰ সকলোকে আমাৰ যে এই উৎসৱৰ যি বতৰা, সেই বতৰা আপোনালোকৰ সৈতে আমি বিনিময় কৰোঁ আৰু সেইকাৰণে আপোনালোকক আমি ইয়ালৈ আমন্ত্ৰণ জনাই আনিছোঁ। আপোনালোকে জানে যে অসমৰ যিমানবিলাক পাহাৰ ভৈয়ামৰ জনজাতি আছে আৰু যিসকল জনজাতিক ভাৰতৰ সংবিধানে জনজাতি হিচাপে স্বীকৃতি দিছে, সেই জনজাতিসকলৰ মাজত যিটো ভাতৃত্বৰ বুজাবুজি, মৰম চেনেহৰ যিটো সম্পৰ্ক আৰু সকলোৰে নিজৰ নিজৰ যি সাংস্কৃতিক সমল আছে, লোক সংস্কৃতি আছে, ইয়াক কেনেকৈ সুন্দৰকৈ সুস্থ ৰূপত ধৰি ৰাখিব পাৰি, কেনেকৈ শুদ্ধ ৰূপত ইয়াক প্ৰচাৰ কৰিব পাৰি, প্ৰসাৰ কৰিব পাৰি, কেনেকৈ সংৰক্ষণ কৰিব পাৰি, এই দিশত আমি মনোনিৱেশ কৰিছোঁ। আৰু তাৰ লগে লগে অসমৰ সকলো জনজাতিৰ মাজত যিসকল সাংস্কৃতিক কৰ্মী আছে, যিসকল শিল্পী আছে, যিসকলে নীৰৱে গোটেই জীৱনটো নিজৰ জাতিটোৰ যি কৃষ্টি সংস্কৃতি তাৰ বিকাশৰ কাৰণে কাম কৰি আহিছে, তেনেসকল ব্যক্তিকো আমি এই সাংস্কৃতিক মহাসভাৰ মঞ্চলৈ মাতি আনি সম্বৰ্ধনা দিয়াৰ কাৰণে, সন্মান জনোৱাৰ কাৰণে আমি ব্যৱস্থা কৰিছোঁ। কাইলৈৰ পৰা যিখন আমাৰ ইয়াতে তিনিদিনীয়াকৈ সাংস্কৃতিক সমাৰোহ আৰম্ভ হ'ব, কাইলৈ সন্ধিয়া প্ৰতিনিধি শিবিৰ মুকলি কৰা হ'ব। প্ৰতিনিধিসকলৰ, বিভিন্ন ঠাইৰ পৰা অহা প্ৰতিনিধিসকলৰ পঞ্জীয়ন আৰম্ভ হ'ব আৰু পৰহিলৈ অৰ্থাৎ 14 ডিচেম্বৰ তাৰিখে পুৱা 8 বজাত আমি সকলোৱে সমবেত হ'ম আৰু 8:30 বজাত আমাৰ যি জাতীয় গৌৰৱ ধ্বজা, অসম জনজাতি সাংস্কৃতিক মহাসভাৰ গৌৰৱ ধ্বজা যিখন পতাকা, লগতে কাৰ্বি সাংস্কৃতিক সমাজ, কাৰ্বি কালচাৰেল ছ'চাইটিৰ যিখন জাতীয় ধ্বজা, যিখন ফ্লেগ, এই দুয়োখন ফ্লেগ আমি একেলগে ৰাইজৰ উপস্থিতিত আমি উত্তোলন কৰিম। আৰু তাৰ পিছতেই আমাৰ বিভিন্ন কাৰ্যসূচী আছে। সেই কাৰ্যসূচীৰ মাজেৰে প্ৰথম উল্লেখনীয় কাৰ্যসূচী হ'ব যে যিবিলাক আমাৰ নতুন নতুন জিলা সমিতি গঠন কৰা হৈছে, এই জিলা সমিতিসকলৰ বিষয়ববীয়াসকলক লৈ আৰু লগতে অসমৰ বিভিন্ন ঠাইৰ পৰা দলসমূহৰ যিবিলাক প্ৰতিনিধি আহিছে, এই প্ৰতিনিধিসকলক লৈ কেন্দ্ৰীয় যিখন কাৰ্যনিৰ্বাহক সমিতি, সেই সমিতিখনে এখন বৰ্ধিত কাৰ্যনিৰ্বাহক সভাৰ আয়োজন কৰিছোঁ, পাঠ কৰিব। তাৰ পিছতেই আমি দুপৰীয়া 2 বজাত আমাৰ যি মূল উদ্দেশ্য, জনজাতিসকলৰ যি লোককৃষ্টি, লোকসংস্কৃতিৰ সমাৰোহ, সেই সমাৰোহ আমি আনুষ্ঠানিকভাৱে মুকলি কৰিম। আৰু এই সাংস্কৃতিক সমাৰোহৰ শুভ উন্মোচন কৰিব আমাৰ সকলোৰে আদৰৰ, আমাৰ সকলোৰে সন্মানৰ কাৰ্বি আংলং জিলা স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ, কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ মুখ্য কাৰ্যবাহী সদস্য ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং ডাঙৰীয়াই। আৰু এই সাংস্কৃতিক সমাৰোহ উন্মোচন কৰাৰ লগে লগে অসমৰ বিভিন্ন ঠাইৰ পৰা অহা যিসকল লোক সংস্কৃতিৰ দল আছে, তেওঁলোকে লোকনৃত্যৰ ইয়াতে প্ৰদৰ্শন আৰম্ভ কৰিব। আৰু এই লোককৃষ্টিৰ সমাৰোহৰ সামৰণিৰ লগে লগে সন্ধিয়া আমি এটা অলপমান সুগম সংগীতৰ নিচিনাকৈ আমি কেৱল লোক সংস্কৃতি, লোকগীতৰ মাজতে আবদ্ধ নাথাকি সন্ধিয়াৰ সময়ত যাতে কিছু সময়ৰ কাৰণে আমি সকলোকে মনোৰঞ্জন দিব পাৰোঁ, তাৰ কাৰণে এক আমি সাংস্কৃতিক সন্ধিয়াৰো আয়োজন কৰিছোঁ। Pini abirta la-ansi kangtonlo, kardom.